тыва чонувус. «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылганың база ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Бо хүн бистиң аалчывыс Тыва АССР-ниң алдарлыг артизи, Тыва Республиканың база улустуң артизи Монгуш Дыртык Бакизович. Чамыр-менди, кырган-ачай. Менди, чаагай. Силерни черле улуг назылыг база тыва культураның, тыва театрның база улуг хоочуну боорга, черле улуг чоргаарал-биле мында бо дамчыдылгавыста база чалап эккелдивис. Четтирдим. Ынчангаш база силерниң черле чүгле театрның көрүкчүлери эвес, бүдүн тыва чонувус, суурларда, кожууннарда-даа турар чонувус база улуг артистеривистиң база амыдыралын сонуургаксаар, ынчангаш оларга эптиг боору-биле дамчыдылгавысты база эрттирип турар ындыг улус бис. Даштыкы, иштики чурттар дээр. Ийе. Ынчангаш силерниң база бо дамчыдылга бүрүзүнде баштай дамчыдылганың база аалчызының каяа төрүттүнген, ооң база өскен чери, чашкы шааның дугайында айтырар ындыг бис. Силер каяа төрүттүнген, каяа өскен силер, кырган-ачай? Мен Сүт-Хөл кожууннуң эң-не ырак булуңу болур Урунуң Кызыл-Боор деп черге төрүттүнген мен. Уру-Хемниң-де? Ийе, Уру-Хемниң. Ам болза ол Уру-Хем бисте тываларда эвес, ол Красноярск крайның девискээри апарган оойшан эле. Ындыг, мээң адам-өгбем чурту ол-дур. Ол сорулгалыг аржаанчы болза, мээң адамның адазының адазы Карангуш Седен деп кижи аңнап чараштап каан аржаан-дыр. Сорулгалыг аржаанның үстүү талазында ынча чараш шыктыг ховулуг чер бар, ооң адын Кызыл-Боор дээр. Амгы үеде ол Кызыл-Боор хандам, ол заповедник, ол хамаатыларывыс ол турумчуп алган чери ол-дур, орта-дыр. А ол паспортуңарда Уру деп бижип каан бе? О, чок, бо акыларның шуптузунда Уру деп бижип каан, мээң Хөрдээге сумузу деп каан бо. А, Ишкин сумузу деп. А, ол Уру деп каан болза, шаанда Уруга дыка хөй тыва чон чурттап чораан. Кара-Монгуштар, Кезек-Саттар, Ооржактар дээштиң. Ийе, мээң өгбелерим база ол кырган-ачам суглар аңаа чурттап чораан ол. Ийе, ийе. Ам ынаар баарда ам чуп черле эрттирилге, арттырылга дээш, истек хөй ындыг. Кончуг хомуданчыг, ийе, бистиң ам ада-өгбелеривистиң чуртун ам заповедник кылып алгаштың, ам ол кончуг аржаанывыс чүвезин ам пропуск-биле эрттирер. Даштыкы муну чорудуп бээр болуп. Ындыг дейн. Ол арай кижиниң сеткилинге хомуданчыг боор чорду. Ийе, ийе. Ам ол Уруга төрүттүнгеш, черле кандыг өг-бүлеге төрүттүнүп, каш каш төрээндерлиг чораан силер, кырган-ачай? Ийе, бөдүүн малчын өг-бүле, Монгуш Бакыс, Монгуш Бакыс Седенович дээр, ооң Монгуш Санна Байыровна. Ол ам чеди оол, дөрт кыстың хеймери кижи. О, ам хөй кижиниң хеймери. Ийе, ам мен ам хеймер кижи, 78 деп турумда, кым артар боор ам, авам, ачамның өг-бүлезинден ам чааскаан артып калгаш, чонга бараан бооп, ынчап деп чоруур кижи-дир мен. Чашкы үеңер база ол Уру-Хемге эрткен чүве ындыг бе? Ийе, чашкы үем 6 харга чедир Уруга, ооң соонда бээр ажып келген, Ишкин бажыңында чогум ам чайлаар черивис Ишкин бажы, ол Балдыы-Шөл, Үстүү-Шөл, Ода-Каргал, Үстүү-Каргал, чаа аразы чурттап чораан. Ийе. Ам мен чогум ам школаны Чадаанага дооскан мен. 11 классты Чадаанага интернатка дооскан. Ынчан ам малчын улустуң ажы-төлү шупту интернатка турган ой-ла. Ийе. Интернатка турган. Ам ындыг, силерниң чашкы үеңерде ындыг сактып кээр ындыг солун болуушкун турган бе, черле кандыг ындыг бодап чоруур ындыг сактыышкыныңар бар бе, кандыг солун? Ийе, бар, ийе, мен ам Интернатка Чадаананың детский музыкальный школаже база кылаштап турган мен, баян клазын дооскан мен, дыка ойнаар турган мен, ам кырый бээр бо чүвелерин хоржок боор. Ийе, оон ам чеди класстан эгелеп-ле ам Чадаананың народный театрының артистери-биле концерттерже үнүп эгелээн. Чижээлээрге, Саазлапта аныяк кижим, чижээлээрге, Тываның аныяктарынга моол шүлүк чораан, ону шуптузун доктаадып алгаштың, база концерттерге номчуп-даа турдум. Ол: «Эх, оран мен, Чамайга, эгинеп бит хайырлан-на. Эх, оран-чуртум, эки байлаан хайырлан-на» дээн уткалыг. Оон Ленинградка өөренип тургаштың, Хаарай дээр эжимге, моол эжимге номчуп кээримге, эжим дыка сонуургааш, мээң холум туткаш, куспактап. Ам чашкы школачы үеден эгелеп-ле уран чүүлдү сонуургай берген шей бе? Ийе, чеди класс. Малчын өг-бүлеге өскештиң, оон соонда уран чүүлдү сонуургай бээри кандыг-дыр, черле эгезинде бергедээшкиннер турган бе, кандыг? Оо, ам малчын деп чүү дээр боор. Ийе, чеди класстан эгелеп ам ол чоннуң баарынче үнүп турар апарган кижи-дир мен. Ам 11-ни дооскаштың, 63 чылда дыңнаарымга, Ленинградтың Островский аттыг институдунче аныяктар дужаап турар дээрге, чедип келгештиң, ол филармонияга экзамен эгелээн. Ийе. Ийе, дужаап алган. Ол ынчан экзамен, ол шылгалдалар чүнү канчаар турган? Орта изложение бижиир, оон ыңай историяга экзамен болур чорду, оон ыңай уран чүүл талазы-биле ындыг каракка көзүлбес чүве-биле, чижээлээрге, илиир болза туткаштың, каракка көзүлбес чүве. А, базынар. Ийе. Оон, ийе, мынчаар илиир-биле базып оргаштың, оон телефон дыңнай бээрге, ында эжим-биле хөөрежип-хөөрежип орарымга, илиириң ол чүвени ойа чипкен бо. Ындыг ана көзүлбес предмет-биле ынчаар. Ооң соонда, ийе, Ленинградка чеде берген, 63 чылдың сентябрь иезинде өөренип эгелээн. Ам ол ылап-ла хана малчын кижи ажы-төлү чогум ам чеже-даа школачы үеде үнүп турган болза, ам Ленинград дээрге улуг хоорай шей. Ийе. А чеде бээрге, тевелеңчиглиг нямаза. Оо, бир дугаарында ол хоорайның чаражын кайгаан мен. Чада чараш. Ол үеде чон база эки турган. Ол тевелеңчиг, тевелеңчиг оолум. Бистиң чурттап турар общежитиевистен институт аразы база оранчок боор. Оон метрога олуруп, алды дугаар автобуска олуруп каштым. Ийе. Ооң соонда ам шериг повестка келди. Ийи дугаар курска. Ийе, өөренип турган үеңерде. Ийе. Оон ам чеде бердим. Чаа, ол хыналда-даа эгелээн. Мээң чаңгыс бажымда күзелим бо шериг барбас, канчап мону адырлып. Ийе, ооң соонда указка-биле айытты «я» деп үжүк айтып турар. Ийе, ийе. Мен тургаштың: «Ө, ө, что, что? Ө» дээштиң. Ам «ө» деп үжүк ол улуста чок болгай. Чок болгай, ийе, шуут кайгап каан, «что, что» деп айтып. Чаа, 3-4 хонук иштинде оранчок узун орус оолдарның соондан ам комиссияны эртип-ле. Оон бир өрээлге чедире бергештиң, кулаам, кулаам дуглап, дуглап, туруп алган, 217 деп турар. Мен тургаш, 35. Ийе, чимегелеп турар. Ийе, ам, я, 4 хонганда меңээ шериг военный билетти холумга тутскаш, иди домой учись дээн. Ынчаар адырлып. Оон ам, я, интернатка ышкан кижи мен. 7 айның эгезинде хамык эш-өөрүм чуртунче бээр чаныптар. Ийе. Октап, я, мен ам. Ам дыштангалаар ол. Я, бээр ам чайлаар, дыштанып аар. Оон ам бир эртен Хан-Сомнол дээр эжимни үдеп кааш, бир Чааскаан артып калган. Общежитиеге чаа, шынап ынчаар чоор дээштиң, кара шайым, кара хлебим чип алгаштың, Финский заливче баткан кудумчулап барыптым. Красный Октябрь деп каан фабрика тур. Кире бергеш, ындыг болза мен ажыл дилеп тур мен, мени хүлээп алыңар дээримге, ындыг аныяк сарыг баштыг дарга зоне кнопканы баскаш, бир кижини эдерткештиң, орта ажылдап-ла келээн. 5 чыл иштинде ол Красный Октябрь дээр рояль, дөңгү рояль, пианино кылдыр ындыг фабрикага чайын ажылдап, кыжын өөренип тургаш дооскан. Оо, ам ынчан, ол ынчангы шалыңнар кайы хире турган ол, Октябрьга ажылдаарга? Оо, шалыңгы шору, шалыңгы шору болчуктум, артында халаска чемгерер. Ийе. Ол дуу шавыкча халас боор, кончуг узун, ындыг морожу помещениеге өл дууктарны чаар салып үндүрүп кургадыр. Ийе, ийе. Дыка чылыг ындыг помещение. Ам үрдүрүп чылыдып турар чүве ийин ону? Ийе. Чаар өрү көдүрүп. Ында, ийе. Элээн бир черге тургаш, угбайн баргаштың аңдарлып каткан. Мен ажырбайн барган мен, доо чарыкта ол Иван дээр эжимниң буду сынып чете берген. Оо, кортканым-даа аажок, ол кижи эмчиге чыдып алган. Мени ам ана эжик аксында аксынга олуртупкаш, келген, прицептиң машина, дуук сөөртүп келген ол машиналарның номерин бижиир, каш куб деп келгенин бижиир, черге олуртуп каан. Чөк көдүрбес, чиик. Чөк көдүрбес, ийе. Оражың мени сонуургаар, ол хамык ажылдакчылар: «Кайыын келген сен?» – дээр. «Тывадан» – дээр. Оңус билбес болуп тур. Ындыг-ла ыйнаан. «Кубадан бе?» – дээр. Ийе, ам ол каш чылда дооскан силер? 67 чылда. 7 чылда. Ийе. Дооскаш. Ийе. Ам келгештиң, Тываңарга чанып келген силер. Чанып келдим. Оон соонда театрже. Ийе, ажылдап-ла эгелээн. Келгеш-ле, орта ажылдай берген силер театрга? 67 чылда келгештиң, ийе, 8 айдан эгелеп ажылдай берген бис. 18 кижи доозуп келген бис. Ленинградтың. 18 тыва кижи доозуп келген. Ийе, уруглар, оолдар, 18 кижи доозуп келген бис. Ам бо Виктор Копок-оол аттыг театрда ам 53 чыл иштинде ажылдап тур мен. Эш-өөрүмден ам кым-даа чок театрда чааскаан арткан. Доозуп келген эштериңерден-даа? Ийе, хөй эжик холдунда-ла ам доо оранче аъттаныпкан боор ындыг чүве. Муданчыг эш-өөрүм. Бо аныяк артистер эңдерик-тир, ийе, болза-даа талантылыг чон-дур бис, бис тыва чон дээрге ам. Аныяк артистерни көөрге, дыка-ла шыырак боор чүве-дир ам. Мен, ийе, ам-даа чогум ажылдап турар мен. Ам эң бир дугаар ойнаан ролюңар кандыг роль, Кыраачай? Бир дугаар «Бистиң хоорайның оглу» деп шии, авторун кым дээр чүве, уттупкан тур мен, ында капитан кижиниң ролюн ойнаан. Кончуг аныяк шуут. Ийе. Чаа доозуп келген. Ийе. Оон «Аңчы-Кара, Аңгыр-Чечек» деп тоолда лама кижиниң ролюн. Ийе. Ийе. Черле оон соонда дем «Хайыраан бот» деп кончуг классика, кончуг чараш шиивисте база хаң кижи роль ойнап турар болгай силер, да? Ийе, ам «Хайыраан ботта» бир дугаар Зенон Лапкович, бир дугаар кол режиссер база Ленинградка дооскан. Ийе. Ооң тургускан «Хайыраан ботунда» Түлей-оолдуң ролюн ойнаан мен. «Хайыраан ботка» безин каш аңгы рольдарны ойнап каапкан силер. Ийе, бир дугаарында Түлей-оол, ооң соонда Максим Эңгежекович Мунзук тургускан, оон хамның ролюн меңээ берген, хамның ролюн ойнаан мен. Ооң соонда улаштыр өскениң ролюн ойнаан мен. Амгы үеде Балдаңның, Караның даайын ойнап чоруп тур мен. Чаңгыс ол «Хайыраан бот» деп шииде безин ам хөй аңгы. Ийе. Рольдарны ойнап. Шуут ам, ийе, 53 чыл иштинде ажылдап тур мен, 100 ажыг рольдарны ойнап каан дужу. Ам ол 100 ажыг рольдарның аразындан эң-не сеткилиңерге кирер, эң-не ынак ролюңар? Ийе, Хайран-Бот боор. Хайран-Бот. Хайран-Ботта кымның? Хамоол. Ол-даа. Ийе. Ийе. Ол ону эки ойнаан дээштиң, ам Тыва АССР-ниң алдарлыг артизи деп атты ол роль дээштиң берген хевирлиг. Оон бо амгы үеде ол Максим Мөңгүсүгович дүңгүрнү канчаар тударын, канчаар эдишкижирин, канчаар самнаарын, канчаар алганыырын өөреткен. Ам ол амгы үеде бо бистиң үндезин культурада Зоя Кыргысовна Кыргыс эртемденивис-биле кады даштыкы чурттар чоруп тур бис. Казахстанга чордувус, Астана хоорайга чеде берген. Ооң соонда Кызыл-Орда хоорайга чеде берген. Ооң соонда солунга ана роль дижир-ле мээң ана хамнаар роль. Ооң соонда Казахстан деп каан, бистиң база шын солун ышкаш, ол соонда Тыва Республикадан дээр уктуг хам чедип келген бижиптен. А роль ойнап турар эвес, ана шуут хам чедип келген. Ийе, ооң соонда ам чүл, улустарың хамнадып аар дээш кээп турар апарган, ам канчаар, хамнаар чүге-даа. Ийе, черле ындыг тоо кижиң чер дээри-биле тудуш боор-ла, черле бар турган ол-дур. Ийе, мээң ам шаанда соксаан дээрде аайым база чораан. Ол үстүү-Күчүнде ол кырган-авам база ам ол кырган-авайның уругга чедип келгеш, хамнаан орун корткан, орундан даан чыгыы бербестиң бостук. Ам бо силерниң көрүжүңер-биле черле театрның, силерниң ажылдап эгелээн чылдарыңар-биле амгы үеге чедир черле кандыг-кандыг өскерлиишкиннер черле, ол үе дургузунда черле кандыг чүүлдер болган черле, өскерлиишкиннер, сайзырал дээн хевирлиг? Болза-даа өскерлиишкиннер шуут бо үе-шагның эртип турарының дүргенин кайгаар ийик мен. Шуут ам коммунистиг партия үезинде эки чуртталга турган, интернатка өскүс-даа, малчыннар-даа интернатка чаагай аъш-чем-биле чемгерип, идик-хепти берип тургаш, мен чаа доозукан кижи мен, Чадаананың бир дугаар школазын. Ам чүнү көрбедивис дээр, ол коммунистиг партия ол дүшкен, ооң соонда кандыг-кандыг чүве болган, ам амгы үеде ам Тыва Республика-ла турар-ла ханам аңгы. Ам бо мында көрүп турарым, бо орден-хавыяа шуут хөрек сыңмайн турар аан, Кыраачай. Бо орденнерни, медальдарны таныштырып көөр силер бе, кысказы-биле? Ийе, ханам. Бо улуг чүве. Тыва театрның сындызы. Ийе, ылап-ла шуут чырып турар сындызы. Ийе. Ооң орнунда, ийе, бо народный артист. Улустуң артизи деп чүве хевирлиг. Артист база. Бо Тувинский АССР-ниң заслуженный артист бо шей. Ийе. Бо «За трудовую доблесть СССР»-ниң бар, Шолбан Валерьевич база бо «За трудовую доблесть» хөрээмге кадааш, олуртуп каапкаш, ындыг болза, сен ам-даа ажылдап шуңга, чонувуска бараан бол шуңга деп турган чүве. Берген база «Трудовой доблесть». Бо медальдар эңдерик чүве-дир бо. Ийе, черле театрның 80 чылы. О, 100 чылывыс база бар че. Ийе. Ам бо чылдар-биле ынчаар үре-түңнелдиг, ат-алдарлыг, орден-хавыяалыг ынчаар ажылдап чоруур үлегерлиг хөй ийиниң болза ынак артизи кырган-ачавысты силер ынчаш черле бо өзүп орар ажы-төлге черле амыдыралга кандыг сүмелер берип болур силер? Сөөлгү чылдарда көөрүмге, бистиң аныяк өскенивис кончуг эки орукче бар чыдар. О, мен ам бо 5 чыл стадионнуң чанында чурттап турар кижи мен. Ол стадионда дээрге ам аныяктар дээрге маңнаашкан улустар, маңнаашкан, ойнаар, бөмбүүн тепкен улустар. Аныяк өскеннер амгы үеде ол багай арага-дарыже, таакпыже тыртылбас апарган. Ол кончуг эки болуп турар. Ийе, ийе. Ооң мурнунда ышкаш эвес. Ийе, ооң мурнунда, ооң ам шуут арай кандыг-даа чаңныг ажы-төл турган. Ийе. Ам бистиң театр дээрге 85 чыл юбилейин бо айның 10-да эрттирер турган бис, ам бо вирус деп чүве шаптыктап турар, чогум ам бистиң главный режиссерувус Марина Кадыр-ооловнаның чугаазы-биле алырга, билет шупту саттынган, чон тургаштың театрга көөр бис деп турар, ам бо вирус деп чүве канчаар угаанныг чүве, билбейн тур мен деп чугаалап тур. Ам бо бистиң Сүт-Хөл кожууннуң Ишкин сумузунуң көдээ культура бажыңын болза силерниң адыңар-биле адаан болгай, Ишкин сумузунуң. Ийе. Тыртык Монгуш аттыг көдээ культура бажыңын адап каан, а болза кандыг, баштай адаарда силерден чөпшээрел алыр бе, кандыг? Ынчан ам. Каш чылда адаан, харын ол төөгүнү чугаалап берип көрүңер, Монгуш. 55 харлап тургаштың, кожуунувуска концерт көргүзүп чеде берген мен. Ынчан кожуун даргазы Иван Чаваанович Монгуш турган, кончуг эки даргавыс, ам база аныяанда чоруй берди. Ол тургаштың ам ындыг болза, Бакызович, силерниң адыңарны мөңгежидип каар бодап тур бис. Ишкин аскының клубун силерниң адыңар-биле адап болур болза, кандыг ирги дээрге, о, мен ону коргар мен. Ол улустар улуг орунче чоруй барганда, тоспуур эвес чүве. Чок, чок, ажырбас дээштиң, чаа, ам тывыскан хевирлиг, ооң соонда тыртып чеде бээрге, бо чүве чок, бо чүве чок, бо чүве деп мерге боор чүве берди. Ийе, прожекторлар аппарып берген мен, 356 сандайлар, база бо бистиң бо министривис Сандар Константинович дээр, кончуг эки кижи, дораан бадырыптар чорду. Ийе. Ийе, ам бо. Ам бо силер ам мынча чылдар ажылдааш, Тываны черле каш катап, ынчаар шуут ам черле саан-дың чок кылдыр эргип каап турган ынчан гастрольда-ла. Ийе. Ол гастрольдар үезинде ындыг солун, ындыг чүү дээр чүвел, харын ындыг ужуралдар, ындыг сактыышкыннар, ындыг чүвелер бар бе? Ийе, бар. Чүге-даа таваржып чоруур боор чүве, орук-чирикке. Ийе, ийе. Чижээлээрге, Муңгадайга чеде берген бис. Ийе, ийе. Чүп деп шүүр. Шуптузунда ак чүүлдер боор. Оон сонун ол ында эжим турган. Ак чүүлүн мынчаар грим чешпине берген. Ийе. Кызыл грим чешпине берген. Ол-даа, Монгуш, бо чүүлүң мынчап барды, канчалза эки-ле ол деп. А мен тургаш, вазелин-биле эки чаап-чаап, пудра-биле пудралап каап. Ынчаптарга улам дам барган. Дам барган де? Оон ам бо Чингис-Хаан деп кино тыртып тургаштың, ам бо Улан-Баатарга чедер бис. Ийе, ийе. Мен бир дугаарында чеде берген. Ийи дугаарында бо бистиң директорувус, бистиң чаңгыс чер-чурттуувус директорувус Сайдаш. Ол Сайдаш-даа бо. Станислав Ильич. Ийе. Директорувус, оон база режиссерувус Алексей Ооржак. Чедип келген, мен соонда чедип келген. Ийе, ийе. Эрлер тургаш, чүнү канчаптар бис дээрге, мен билир болгаш олургаш, өгде хымыс саттым. Эрлерге улуг хымыс ишкен бис. Оон эртенинде Хүт дээр хемниң эрээнге Чингис-Хаанны тырттырып-ла келир. Көрүп турарымга, бо бистиң директорувус ховуже-ле маңнап турар. Ишти, ишти аараан. А, хымыс аян чаапкан. Оон ам оранчок ол шериг хептиг шуут ам. Оон кижим чедип келгеш: «Сен буруулуг сен, Максович, меңээ эңдерик кымыс ижиртип каан сен». Ам бодуңарның өг-бүлеңер дугайында таныштырып көрүңер, Мырыңай. Ийе, бир оолдуг, бир кыстыг мен. Оглум аараа чогуп барган, 50 харлыында чок. Уруум мында база Улан-Удэниң культура институдун дооскан, ам бо Пушкин аттыг библиотекада ажылдап турар. Өөм иштем Министерство культурага ажылдап шаг болган кижи, оон ам пенсияже үнгеш, бажыңда даштанып орар. Ийе, ам эң сөөлүнде бистиң чаңгыс чер-чурттуувус Аваа Монгуштуң «Төөгүнүң арыннары» деп шүлүүн номчуп болур мен. Ийе. Ийе. Шуут биске улуг чоргаарал-дыр, силерниң шүлүүңерни дыңнаары. Ийе. Делегейни дириг кылдыр Бурган чаяан, тензиштивес мөңге күжүн чонга сөңнээн. Дедир-ле мен чылып орар агымымдан төөгүнүң арыннары тургустунган. Өртемчейге төрүттүнген чаяаным-дыр. Өөренир ажы-төлүм салгалым-дыр. Өргүн чонум, өшпес одум, өөрүшкүм, омак-шөлем, тура-соруум. Авам-ачам араланган бурганнарым, алыс бодум оларымдан бодараан мен. Алдын хүнүм, мөңгүн айым чүдүлгем-дир, аяс дээрим, ава черим чуртталгам-дыр. Агып баткан аржаан суглар кадыкшылым, черим, чуртум чечектелген күчү-күжүм, чеди чүзүн сүрүг малым, чемгерикчим, чечен-мерген төрел чонум, чүрээм оду, челээш тырткан чайлагларда малчыннарым. Арат чонга бараан боор дээш, арттар-сыннар ашкан-даа бис, агым хемнер кешкен-даа бис. Каяа-даа ол чоруп чорааш, арат чонга бараан болуп, концерттерни, шиилерни харам чокка сөңнээн-даа бис. Түңнел кылдыр сеткилимден сөглеп каарым: дүвүревейн, могап-шылап ундаравайн, төөгүмнү арыг шынчы чурттап эрткеш, төрел чонум мурнунун орта көрүкчүмге күдүк базып могай-ыр мен. Ындыг-дыр. Ынчангаш силерге болза ам-даа каң кадыкты күзеп, ам-даа болза чонуңарны өөртүп, ам-даа болза тыва театрга болгаш тыва культурага улуг хүлүңерни киирип, чаш ажы-төлге, аныяк-өскенге үлегерлиг бооп чорууруңарны күзеп, бистиң дамчыдылгавыска келгениңерге өөрүп четтирип тур бис, Кураачай. Четтирдивис улуу-биле. Силерге улуу-биле четтирдим. Ынчангаш бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду. Дараазында ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай.